Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina turang kami, nande kami, Moria se-GBKP. Seh kita enggo ras ibahan PA Moria GBKP guna tanggal 10 seh 16 Agustus 2025. Mari ras kita ertoto gelah siorati Kata Dibata. Bujur Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, radu ras turang kami, nande kami, Moria se-GBKP. Pasu-pasu kami kerina gelah banci idekahken kami dingen megegeh kami guna ndalanken KataNdu bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Moria se-GBKP, Kata Dibata si jadi oratenta bas bahan PA Moria enda ibuat i bas kitab 1 Samuel 18, ayat 1 seh ayat 4. 1 Samuel 18 ayat 1 seh ayat 4, bagenda Kata Dibata. Kenca enggo dung Saul ras Daud ngerana, jadi me maka ngena kel ate Jonatan man Daud, janah ikelengi Jonatan ia bagi ikelengina dirina jine. Jonatan anak Saul si dilaki. Mulai i bas wari e ialoken Saul si Daud, janah la iberena mulih ku rumahna. Ibahan Jonatan perpadanen alu ersumpah, maka ia tetap erteman ras Daud, seh rasa lalap erkite-kiteken bage atena ngenana man bana. Itangtangina baju jubah si sangana ipakena, iberekenna man Daud radu ras baju perangna, bage pe pedangna, panahna ras genditna. Terpuji gelar Tuhan si badia. Moria GBKP, kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi tema bas bahan PA Moria guna tanggal 10 seh 16 Agustus enda, mpehaga teman. Ya, enda sada tema si menarik, mpehaga teman, janah enda ikawitken ras perbedaan itu kekayaan kita. Perbedaan itu kekayaan kita, artina, Moria GBKP, bahanta enda lenga pulah, ya, tetap i bas koridor dewasa menerima perbedaan. Moria GBKP, bagi kata kami ndai, tema mpehaga teman enda sada tema si menarik. Uga kita iajuk mpehaga teman, ya. Berarti adi mpehaga teman ningen e, kita sudah clear, sudah selesai dengan diri kita sendiri. Me enggo nge kita ngasup ngergaken dirinta lebe maka ngasup kita ngergaken kalak si deban. Ya. Berarti internal kita sudah selesai, ya. Kita sudah sanggup menghargai perbedaan. Kita enggo dewasa bas perbedaan dan sudah sanggup menerima orang lain dalam hidup kita. Enggo ngasup kita ngalokenca, e maka banci sipehaga. Dung lebe kita bas dirita, e maka tuntas kita menilai orang lain, e maka dewasa menerima perbedaan, e maka ngasup kita mpehaga teman. Ya. Adi la tuntas kita guna dewasa menerima perbedaan, uga kita banci mpehaga ia. Oke, enda enggo termasuk tingkat kiniteken si dewasa enda. Karena tek kami kerina Moria GBKP enggo dewasa bas kiniteken. Amin. Ya, amin ninta, ya. Kai ertina mpehaga teman? Ya, uga kita banci ngergaken temanta. Gia me lit nge temanndu, Moria, ya. Lit kandu-kandundu, ya, lebih dari sekedar teman dekat, ya. Melala me bage. Me pernah pehagandu ia? Enggo pasti pernah, ya. Enggo pasti pernah ipujikenndu ia, enggo pasti pernah iergakenndu ia, enggo pasti istimewakenndu ia. Apalagi bagi kata kami ndai, kandu-kandundu ka rembang. Sahabat dekat, sangat dekat, sepiring berdua, ya. Mon-mon bas perdalinen pe senku senndu, senndu senku, ninta ka ras temanta ban nggo ndeherna me bage. Ya, ula kari katakenndu, senndu senku, senku senku, nindu ka, ya. Sudah sangat dekat. Lanai kita egois. Si paling penting, lanai kita teraku-aku, e kap si parah e. Aku bage kap jelmana ninta, e si harus siubah. Adi ateta toleransita tinggi. Adi ateta mpehaga teman. Ya. Lanai teraku-aku saja, tapi sudah semakin dewasa bas kegeluhen. Si ikembangken emkapken paradigma ntah pe pemikiren positif, labo negatif bas pertemanen. Adi negatif lalap otakta, uga kita banci ngergaken teman. Erdalan kari ia, aku ngenen perlenggok-lenggok dalan ah pe la ate ku ngena nindu. Negatif mis kita, ntah barehen nge ia ndai, bage umpamana. Totokenndu ka motor kalak erbalik, lang situhuna la lit toto notoken motor erbalik bage. Suruh-suruhkenndu ka motor erbalik, la erbalik-balik motor ndai. Baru motor mbaru ia, kerja-kerja numpang kam datas, je erbalik motor ndai, umpamana, ya. Paradigmata pemikiranta harus positif. Bage carana maka ning kami ndai, kita harus sudah tuntas dulu dengan diri kita. Kita enggo ngasup dewasa bas menerima perbedaan, maka ngasup kita mehaga teman. Ya. Enda pe man bandu Moria ula teman saja pehaga. Ula kira teman pehaga si deban pekitikndu, bage me kira-kira ya. Jadi gelah reh tangkasna, mari si orati lebe sada kisah si menarik i bas 1 Samuel 18 ayat 1 seh 4. Enda termasuk persahabatan si icatat luar biasa bas Alkitab ya. Persahabatan yang sangat dekat Daud dan Jonatan. Enda menarik kal. Ya, dibaca ka pe ban dramana, mantap dramana enda ya. Enda jelasken kami poin per poin, 1 Samuel 18 ayat 1 seh 4. Si pertama, penjelasen nats enda ibahan kenca Daud naluken Goliat. Ya, jadi perikop khusus 1 Samuel 18 enda, enda ituriken nats enda kenca Daud naluken Goliat, ya, raksasa Pilistin, ya. Icidahken Daud i lebe-lebe Saul, maka ia pang ngelawan Goliat. Melala la pang, Daud pang. Icidahken Daud i lebe-lebe Saul, maka ia pang ngelawan Goliat. Daud membuktikan keberaniannya di hadapan Saul. Jadi e erbahanca Daud itandai nterem jelma. Daud jadi public figure terkenal dingen sangat berpengaruh, berpengaruh dengan sangat cepat. Iya, luar biasa arah kemenangan melawan Goliat. Talu Goliat me anggotana pe mbiar kerina. Ya. Em si icidahken Daud. Si peduaken, i je me ibenaken persahabaten antara Daud ras Jonatan. Ya, di sinilah dimulai kisah persahabatan itu, Daud dan Jonatan. Ya. Ise kin Jonatan enda? Gelah sieteh kari. Jonatan enda adalah anak Saul, ya, anak laki-laki Saul. Persahabaten antara Daud ras Jonatan enda tuhu-tuhu mbages, melekat erat, kasih yang tulus. Sebab ikatakenna, bagi engkelengi dirina jine. Ya. Jonatan e, kelengina Daud bagi engkelengi dirina jine. Berarti persahabatan antara Daud dan Jonatan begitu dalam. Kam kelengindu temanndu bagi kelengi dirindu jine. Moria, me labo kekelengen si erpaksa-paksa, bagi Daud Jonatan enda la erpaksa-paksa, mbages kal kekelengenna. Persahabatan yang begitu, begitu dalam. So maka Jonatan ngatakenca, bagi engkelengi diriku jine, enggo mbages kal persahabatan enda, ya. Si peteluken, Daud kedungenna ipindo Saul guna tading i istana, ya. Guna tading i istana raja, dingen enda pe sekaligus jadi dalan Tuhan guna mempersiapken Daud jadi raja man bangsa Israel. Ya, jadi enda me turi-turin pemenana uga Daud idilo Saul, idilo Raja Saul guna tading i istana. Ya. Si peempatken, ibahan Jonatan me perpadanen, ya, ibahan Jonatan me perpadanen antara ia ras Daud, ya, antara Jonatan dan Daud. Janah perpadanen e seh rasa lalap, bukan sementara, bukan sebentar. Perpadanen e sakral, la banci ibatalken perpadanen e. Bahken seh kesusuren antara Jonatan ras Daud pe pagi harus tetap mehuli. Ipadanken Jonatan me maka ikawalina Daud i bas kerina situasina, termasuk i bas kepentingan keluargana nari. Jadi perpadanen antara Daud ras Jonatan enda bukan sementara. Seh kari ku bas kesusuren e, makana mate pe kari endingna Jonatan, Daud tetap ijemakna perpadanen enda. Dia tidak lupa janji itu. Maka daramina pagi anak Jonatan. E kari lit kisah-kisah berikutna banci ogendu. Kam Kam pernah erpadan ras temanndu karena persahabaten, ya, tah enggo lupa kam perpadanenndu, ya. Enda luar biasa. Sampe-sampe Jonatan ipadankenna maka ikawalina Daud. I bas kerina situasi termasuk i bas kepentingan keluarga Jonatan nari, keluarga raja. Si pelimaken, tanda perpadanen antara Jonatan ras Daud, iendesken Jonatan jubah. Ya, iendesken Jonatan jubah, pedang, panah, iket pinggang, guna jadi simbol gegeh militer man Daud. Alu bage, iakui Jonatan maka Daud e me pewaris si sah, em adi persahabaten, rendah hati dan saling menerima. Padahal Jonatan putra mahkota loh. Jonatan itu adalah anak raja. Tapi meteruk ukurna, em adi ia ikut i bas persahabaten. Ikut ia mpahaga teman, la peduli ia ise temanna. Si penting ipahagana teman, em tandana enggo clear ia ras dirina. Jadi, menarik kal adi ogendu kari manjar-anjar Moria, perbedaan itu benar-benar menjadi sebuah kekayaan. Ya, i bas kisah Jonatan ras Daud enda kan berbeda kal konteks kegeluhenna. Tapi ban bersahabat ia luar biasa, tuhu-tuhu ia ipakeken Dibata jadi lambang persahabatan i bas Pustaka Si Badia. Jadi kai pengkenena man bandu Moria, bage pe man banta kerina? Si pertama, marilah kita erlajar arah Jonatan enda. Ia sekalak anak raja, ia sekalak putra mahkota, tapi meteruk kal ukurna, em sikap kal. Bage pe Daud, enggo italukenna Goliat, ikalahkenna raksasa Pilistin, ia pe tetap rendah hati. Jadi persahabatan Jonatan dan Daud dibungkus dengan kerendahhatian, dibungkus dengan rasa kasih sayang. Bage ka min persahabatenndu Moria, i bas mpahaga teman, bungkuslah dengan kasih, tutuplah dengan rasa toleransi dan saling menghargai. Si peduaken, perbedaan itu menjadi sebuah kekayaan. Bagi pelangi, bagi benteha, la pe seri warnana, tapi maba kemalemen ate, maba sikap kal kalak si nterem guna ngidahsa. Jadi kam pe Moria labo seri kerina, tapi sada kam i bas Tuhan. Si peteluken, enda kita menyambut wari kemerdekaan Republik Indonesia pe-80 tahunken. Enda me harus icidahken sikap rasa kebangsaan, cinta akan tanah air, salah sadana emkapken mpehaga teman, ras dewasa menerima perbedaan. Jadi bas hari ulang tahun negaranta Indonesia 80 tahun enda, tugasta langa dung melala denga dahinta. Maka mari sibenaken bas dirinta nari, sibenaken guna mpehaga teman, gelah kerina kita banci siergan i bas negaranta ras bangsanta Indonesia enda. Amin. Tuhan si masu-masu kata enda. Ertoto kita. Bujur bas kataNdu si enggo dengkehken kami, Tuhan, radu ras Moria GBKP. Pasu-pasu gelah persahabaten Daud dan Jonatan jadi i bas kegeluhen Moria ras senina-seninana. Terpuji Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.